Sous vos applaudissements, s'il vous plaît, Sœur Minta Corbier. Quand j'étais enfant, on me les avait fait apprendre. Et plusieurs d'entre eux, je puis me les rappeler. Je me rappelle que ma tante, des fois, savait me fouetter pour me faire apprendre certains passages bibliques et certains poèmes. Alors, cet après-midi, je vais en dire quelques-uns, peut-être 2 ou 3, et même 4. Bon, oui, le Dieu vivant qui crée toutes choses. Alors, c'est bien que nous parlions de lui et que nous nous réjouissions en lisant et en entendant sa parole. Ce soir, je vais dire quelques poèmes. Alors, ces poèmes-là ne sont pas de moi, mais quand j'étais enfant, on me les avait fait apprendre. Et plusieurs d'entre eux, je puis me les rappeler. Je me rappelle que ma tante, des fois, savait me fouetter pour me faire apprendre certains passages bibliques et certains poèmes. Alors, cet après-midi, je vais en dire quelques-uns, peut-être 2 ou 3, et même 4. Bon, oui, je vais dire l'âge d'or. L'âge d'or, idéal d'un séjour de clarté, sans ombre de bonheur, parfait illimité. Félicité d'Éden, qu'elle est donc devenue? N'est-il donc plus d'accès au divin paradis, plus de retour possible au bonheur de jadis? Les chérubins allaient zélés, mis par la main sacrée, à l'orient d'Éden, en garde-t-il entré d'un glaive flamboyant, si sévère et jaloux, que tous doivent trembler de tomber sous leur coup? Quels que soient les regrets sans fin de l'âge d'or, l'Éden n'est plus fermé pour tous. Il est encore, apaisant la douleur et la désespérance, un salut pour la race, un baume à sa souffrance. C'est avec le rappel de notre liberté, la promesse de grâce et d'immortalité pour quiconque exilé, mais cherchant sa patrie, a fait monter l'appel de son âme flétrie vers celui qui peut rendre avec l'éclat du jour la première innocence et le premier amour. Innocence, amour pur, c'est vous que de cette heure où vous ne fûtes plus, l'humaine race pleure. Votre perte est au vrai la cause de ces maux et la fontaine amère où sourde ses sanglots. J'espère en l'Éternel. Sa voix d'accent si tendre a calmé mon émoi. Et je m'attends à toi comme la sentinelle qui veille sur Sion dans la nuit et le froid, attend du matin d'or la relève fidèle. Ça, c'est le premier poème. Bon, je vais dire un autre. Parabole du bon samaritain. Un docteur demandant, et quel est mon prochain? Jésus lui répondit par ce récit divin. Un homme descendait de la montagne sainte. Des murs de Jéricho, ses pas gagnaient l'enceinte, lorsque, par des voleurs, il se vit dépouillé. Ces brigands dont les bras
d'horreur était souillé, l'ayant meurtri, navré des coups qu'ils lui donnèrent, sur le bord du chemin, mourant, l'abandonnèrent. Un prêtre vers ce lieu tourna d'abord ses pas. Il vit ce malheureux et ne s'arrêta pas. Un lévite, à son tour, vint sur la même place. Il entend des sanglots, l'entend gémir et passe. Vint un Samaritain. Croyez-vous qu'il fit? Il entend des sanglots. La pitié le saisit. Il s'arrête, il s'émeut et, mettant pied à terre, court à ce malheureux. Entre ses bras, le serre, le soulève, lui fait reprendre ses esprits. Le soulève et partage avec lui ses habits. Ils allèrent dans une hôtellerie. Et là, il dit à l'hôtelier, veille auprès de son lit, charme son insomnie. Au mot qu'il souffre encore, vous saurez compatir, dit-il à l'hôtelier. Je reviens bientôt et je vous paierai tout. Le malade guérit. Il eut sa récompense. Or, que faut-il qu'on pense des trois qui, tour à tour, sur la route ont passé? Lequel fut le prochain du malheureux blessé? Sur la question, est-il quelqu'un qui ne s'accorde? Celui qui sur cet homme a fait miséricorde. Il est vrai, dit Jésus. Allez, et montrez-vous comme lui, bon, humain, charitable envers tous. Nous voyons comment le bon Samaritain, alors c'est une parabole, mais ça nous donne des leçons pour que nous tous, nous puissions nous pencher sur le sort de nos prochains. Quand nous voyons que quelqu'un est en difficulté, eh bien, nous devons faire comme le bon Samaritain, l'aider. Il se peut que les gens ne soient pas dans un même besoin, mais nous devons avoir pitié des autres et prendre soin d'eux lorsqu'ils en ont besoin. Nous ne le pouvons pas nous-mêmes, mais le bon Dieu nous donnera assez de force, de courage, de sagesse pour que nous puissions penser aux autres et les aider dans la mesure du possible. Nous allons dire un autre poème intitulé Dieu. Dieu, cet astre universel, sans déclin, sans aurore, c'est Dieu. C'est ce grand tout qui soi-même s'adore. Il est, tout est en lui, l'immensité, le temps. De son être infini sont les purs éléments. Le jour est son regard, le monde est son image. Tout l'univers subsiste à l'ombre de sa main. L'être à flots éternels découlant de son sein, comme un fleuve nourri par cette source immense, s'en échappe et revient finir où tout commence. Sans borne comme lui, ses ouvrages parfaits bénissent en naissant la main qui les a faits. Il peuple l'infini chaque fois qu'il respire. Pour lui, vouloir, c'est faire. Exister, c'est produire. Tirant tout de soi seul, rapportant tout à soi, sa volonté suprême est sa suprême loi. Mais cette volonté, sans ombre et sans faiblesse, est à la fois puissance, force, équité, jeunesse, surtout ce qui peut être
il l'exerce à son gré. Le néant, jusqu'à lui, s'élève par degrés. Intelligence, force, beauté, jeunesse, sans s'épuiser jamais, il peut donner sans cesse. En comblant le néant de ses dons précieux, des derniers rangs de l'être, il peut tirer des dieux. Tous ces dieux de sa main, ces fils de sa puissance, et fait dessus d'éternelles distances. Voilà ce Dieu que tout esprit adore, qu'Abraham a servi, que rêvait Pythagore, que Socrate annonçait, qu'entrevoyait Platon, ce Dieu que l'univers révèle à la raison. Ce n'est point là ce Dieu par l'homme fabriqué, ce Dieu par les postures à l'erreur expliquée, ce Dieu défiguré par la main des faux prêtres qu'adoraient en tremblant nos crédules ancêtres. Il est seul, il est un, il est juste, il est bon. La terre voit son œuvre et le ciel c'est son nom. Heureux qui le connaît, plus heureux qui l'adore. Oui, Dieu, Dieu, Dieu. Nous allons dire un autre, et ce sera peut-être le dernier, je crois. Le dernier. Je me rappelle que quand j'étais enfant, on me faisait apprendre plusieurs poèmes, mais des fois on me fouettait. Je crois l'avoir déjà dit. Oui, mais quand on me fouettait, bon, je pleurais beaucoup, mais à la fin, j'étais contente de pouvoir mémoriser pas mal de poèmes. Et les coups de fouet étaient durs, mais quand même après, j'étais toujours bien contente de ce que l'on a appris à me guider vers Dieu, le créateur de l'univers. Et ce poème que je vais dire s'intitule Invocation à la lumière. Invocation à la lumière. Salut, clarté du jour, éternelle lumière, du ciel la fille aînée et la beauté première, peut-être du Très-Haut, rayon coéternel. Salut, avant que mot eût conquis l'univers, tu brillais. De ses feux les sensibles matières, en recevant la vie, a senti la lumière. Et, comme un voile pur du ciel resplendissant, tu jetais la clarté sur le monde naissant. Trop longtemps retenu de ces gouffres funèbres, j'ai, de mes pas errants, parcouru les ténèbres, de leurs voûtes brûlantes à leurs antres sans fond. J'allais, j'interrogeais leurs abîmes profonds, mais, hélas, à mes yeux la lumière est ravie. En vain, leur globe éteint et roulant dans la nuit, cherche aux voûtes des cieux la clarté qui me fuit. Tu ne visites plus ma débile prunelle, pourtant, des chants sacrés, adorateurs fidèles. Ma muse chère au ciel anime encore ma voix, j'erre encore sur ses pas, sous la voûte des bois, au bord du clair ruisseau, sur la montagne altière. Que pour d'autres que moi, viens dorer la lumière, montagne de Sion, et toi, ruisseau sacré, toi qui m'ayant ses pieds avec un doux murmure, les cache sous les fleurs, les couvre de verdure, les ans, les mois, les jours par une sage loi. Tout revient,
Mais le jour ne revient pas pour moi. Mes yeux cherchent en vain les fleurs fraîches écloses. Mes printemps sont sans grâce et mes étés sans rose. J'ai perdu des ruisseaux le cristal argentin, la pourpre du couchant, le rayon du matin, et les jeux des troupeaux, et ce noble visage où le Dieu qui fit l'homme a gravé son image. La mer engloutit tout. Eh bien, fille des cieux, montre ma raison à défaut de mes yeux, épure tout en moi par ta céleste flamme. Mets tes yeux dans mon cœur, mets tes yeux dans mon âme, et fais que je dévoile en ces vers solennels des objets que jamais n'ont vu les yeux mortels. Lumière, lumière, lumière,